loron di'ak ba ita no mós maluk sira iha uma i fatin ne'ebé de'it maka akompaña daudaun editoriál edisaun ohin. Di'ak, iha editoriál edisaun ohin nian ko'alia kona-ba membru governu halo parte GAM, saida mak sala. Konteúdu husi editoriál ne'e oinsá? Di'ak, ikus-ikus ne'e hanesan ita hotu hatene no akompaña konfrontu ne'ebé maka akontese iha bairru-bairru, ida-ne'e mai husi deskonfia dehan mai husi arte marsiais. Tanba ne'e maka ita-nia membru governu balu envolve ka hola parte iha GAM nia aktu ne'ebé maka halo juventude sira halo violénsia ba malu iha bairru, iha ne'ebá sira hatete katak ministru balu mós tenke lori todan ida-ne'e. Tuir loos, GAM ne'e la sala ida. GAM hanesan organizasaun arte ida atu nune'e ita hotu-hotu envolve iha ne'ebá atu desportu, hola parte iha desportu atu nune'e ita-nia saúde ne'e hetan di'ak. Maibé ikus-ikus ne'e iha ita-nia nasaun ida-ne'e, joven barak maka utiliza arte marsiais hodi halo violénsia ba malu. Hanesan iha tempu pasadu, ita hamutuk ho nasaun invazaun Indonézia, organizasaun arte marsiais ne'e iha kedan iha momentu ne'ebá. Hanesan ita hotu hatene iha momentu ne'ebá, iha organizasaun taekwondo, PSHT, Pajajaran, no organizasaun seluk ne'ebé maka kria iha momentu ne'ebá, atu nune'e envolve iha parte desportu nian, kuandu iha atividades desportu ne'ebé maka kria husi ita-nia estadu iha momentu ne'ebá. Maibé ikus-ikus ne'e, arte marsiais ema utiliza hanesan organizasaun ida ne'ebé maka hatudu forsa ba malu, la kria buat ida unidade, pás no dame. Tanba saida maka ema utiliza forsa hodi nune'e hatudu liman no sai violentu ba malu, tanba parte ida, ita-nia ukun-na'in sira balu utiliza arte marsiais ne'e hanesan meius ida atu nune'e sira bele gaña votus iha eleisaun kada tinan. Tanba ne'e, wainhira ita-nia membru governu balu ne'ebé maka envolve ona iha arte marsiais ne'e, no iha sosiedade hamosu ona violénsia ba malu entre joven, iha ne'e ema hatete katak tan membru governu ne'e envolve iha ne'ebá, diretamente ema akuza katak nia mós envolve iha atividades krime sira ne'ebé maka akontese iha rai doben ida-ne'e. Parte ida hanesan ita hotu hatene no akompaña katak violénsia ne'ebé maka akontese iha rai doben ida-ne'e, ema hotu-hotu ne'ebé envolve iha grupu arte marsiais ne'e, hanesan organizasaun ki'ikoan ida ne'ebé maka la aas liu husi Estadu de Direitu Demokrátiku nasaun ida-ne'e, ema barak liu sei rona liu maka sira-nia organizasaun ladún fiar ona jerente husi ita-nia nasaun ida-ne'e, tanba ne'e maka ema lakohi rona ona ita-nia ukun-na'in sira ne'ebé maka sempre aviza ba malu, hodi nune'e labele kria problema iha rai doben ida-ne'e. Ha'u hanoin tempu ona, jerasaun foun tenke muda mentalidade ida-ne'e, liuliu foin-sa'e sira ne'ebé maka envolve iha arte marsiais. Hanesan ita hotu haree no akompaña iha média sosiál, ema balu wainhira tama ona iha membru arte marsiais, sira ladún preokupa atu oinsá envolve hodi halo krime ba malu. Maibé parte seluk ema maka politiza buat ne'e atu nune'e bele hatún organizasaun ida ho organizasaun seluk. Maibé la'ós tempu ona tuir loos. Ita-nia tempu maka agora daudaun utiliza ita-nia forsa no ita-nia arte ne'ebé maka ita hetan iha organizasaun ne'ebé maka eduka ita, atu nune'e bele envolve diretamente iha prosesu luta libertasaun rai doben ida-ne'e iha parte dezenvolvimentu. Ida-ne'e mak fukun husi entidade hotu-hotu nia esperansa no nia hakarak. Tanba ne'e maka hanesan ita hotu haree no akompaña iha públiku, sempre mosu distúrbiu, dala ruma ema fó sala de'it maka arte marsiais ne'e ne'e. Maibé organizasaun arte marsiais ne'e ne'e la sala ida. Só indivíduu ka ema ne'ebé maka envolve iha ne'ebá, dala ruma nia iha intensaun atu nune'e bele politiza buat ne'ebé maka akontese tanba, hanesan ohin ami mensiona katak membru balu tama ona iha arte marsiais. Entaun, sira buka jeitu halo nusá atu kria situasaun ne'ebé la di'ak atu nune'e hamonu fali dignidade husi ita-nia ukun-na'in sira. Tanba ne'e maka ho informasaun ne'ebé maka durante ne'e ita akompaña iha públiku katak membru governu halo parte iha GAM, saida mak sala, ha'u hanoin ida-ne'e la iha ema mak sala tanba organizasaun arte marsiais ne'e ne'e eduka ema atu nune'e ema ne'e bahasa dehan mandiri. Mandiri atu hasoru dezafiu saida maka durante nia moris iha mundu ne'e, nune'e mós nia uza arte ne'e atu nune'e bele dezenvolve nia an, hodi nune'e bele sai forte iha nia nesesidade uma laran atu buka nesesidade moris hodi hamoris nia família rasik. Ida-ne'e maka konteúdu husi editoriál edisaun ohin ne'ebé maka ohin ami lekar ba ita-boot sira. Oke, di'ak, ita mós mensiona katak relasiona ho deklarasaun Prezidente Repúblika José Ramos Horta dehan, membru governu ruma kuandu envolve iha GAM, sei hatún kredibilidade governu. Iha nia verasidade, tanba governu ne'e tenke mosu husi influénsia kualkér organizasaun non-governamentál, inklui organizasaun arte marsiais. Se governu influensiadu husi GAM, sei halo povu la fiar ba governu, no povu mós labele dehan governu arte marsiais. Di'ak maluk sira, ida-ne'e maka konteúdu husi editoriál ba edisaun ohin nian. I tuir fali mai ita kontinua ba informasaun-informasaun ne'ebé Jornál STL publika. I hanesan baibain Jornál STL iha pájina 12 ho nia rubrika oioin. Ita hahú iha pájina dahuluk nian. Ho iha ne'ebá primeiru informasaun maka Fretilin konsidera alterasaun lei tributária ilegál. No tuirmai Parlamentu aprova orsamentu ba munisípiu 12, Horta kontente, Parlamentu aprova orsamentu retifikativu. No tuir tan mai Fretilin apoiu kandidatu komisáriu KAK. Ida tan maka UKL hamosu injustisa sosiál, estrada aat difikulta konstrusaun. No tuir tan mai orsamentu retifikativu aprova finál globál, Xanana husu Parlamentu fiskaliza. No ikus liu Timor-Leste iha investimentu internasionál ho fundu soberanu. No mós iha reflesaun ka hanoin ida husi Padre Venâncio da Costa Pereira Jesuítas, kona-ba proveitu espirituál tempu komún. Di'ak maluk sira, husi informasaun hirak-ne'e, informasaun ne'ebé sai headline iha pájina dahuluk maka Fretilin konsidera alterasaun lei tributária ilegál. Tanbasá mak redasaun STL foti títulu ida-ne'e sai headline iha pájina dahuluk nian? Di'ak, ida-ne'e sai interesante tebetebes ba Jornál STL ne'ebé maka deside husi enkontru budget nian, foti informasaun ida-ne'e sai hanesan headline ba edisaun ohin. Hanesan ita hotu hatene no akompaña durante ne'e debate loron tolu nia laran kona-ba orsamentu retifikativu konsege hetan ona aprovasaun, maibé iha ne'ebá husi bankada opozisaun, Partidu Fretilin lamenta kona-ba lei tributáriu ne'ebé maka hetan ona aprovasaun iha Parlamentu Nasionál, katak hatún taxa husi 5% tun fali ba 2,5%. Ida-ne'e konsidera hanesan ilegalmente tanba tuir deklarasaun husi bankada Partidu Fretilin, Señór Aniceto Guterres, katak sira vota abstensaun ba orsamentu retifikativu, tanba sira konsidera Lei ne'ebé maka sira aprova kona-ba hatún taxa ne'e ne'e ilegál tanba tuir regras, kuandu mandatu ne'ebé maka la'o daudaun maka sira aprova, tuir lei ne'ebé maka iha Parlamentu Nasionál, tuir loos ne'e dehan labele lai. Maibé no fim, sira, ita-nia ukun-na'in sira konsege aprova ona ida, taxa, hatún taxa husi 5% ba 2,5%. Ida-ne'e sira konsidera hanesan ilegál. Tanba ne'e maka husi partidu governamentál nian, liuliu husi partidu CNRT, ne'ebé lidera husi Maun Boot Kay Rala Xanana Gusmão, ho iha bankada partidu CNRT nian iha uma fukun Parlamentu Nasionál, Señór Patrocínio, nia dehan ida-ne'e mak funsaun husi membru partidu opozisaun hodi kontrola. Nia mós rekoñese katak tuir loloos lei tributáriu ne'e ne'e labele legaliza lai, maibé no fim tenke legaliza. Tanba ne'e maka husi diferensa ne'ebé maka durante ne'e ne'e akontese iha uma fukun hodi hatún lei tributáriu ne'e ne'e, ida-ne'e fiar katak sira husi partidu Fretilin sei lori ba tribunál atu nune'e hetan lia loos iha ne'ebá atu nune'e buat saida maka sira hakotu ona iha ne'ebá, sira tenke mantein ho sira-nia pozisaun no tenke haree didi'ak lei sira ne'ebé maka iha atu nune'e labele sobu, labele sobu saida maka sira iha momentu ne'ebá iha oitavu governu konstitusionál aprova tiha ona. Tanba parte ida husi partidu Fretilin sira haree katak lei tributáriu ne'ebé maka sira aprova atu nune'e buka osan ba Estadu. Oinsá atu hasa'e taxa nune'e bele hetan rendimentu husi hasa'e taxa ne'e ne'e ba Estadu atu nune'e bele substitui ita-nia fundu minerais ne'ebé maka kada tinan ita depende nafatin ba orsamentu Estadu. Oke, di'ak, ne'e mak konteúdu husi headline iha pájina dahuluk nian. I tuir fali mai ita kontinua ba pájina rua, ho nia rubrika Polítika no Lei. Iha ne'ebá primeiru informasaun maka hatais farda arte marsiais multa dolar 200. No tuirmai ASEPOL enkontru ho Prezidente Repúblika, ida tan mak rekruta membru PNTL foun, no ikus liu Fretilin promete sei la destroi nasaun. Di'ak, husi informasaun haat ne'e, informasaun ne'ebé sai headline maka hatais farda arte marsiais multa dolar 200. Konteúdu husi informasaun ne'e oinsá? Di'ak, ida-ne'e liga ho atividades arte marsiais ne'ebé maka hanesan ohin iha editoriál, balu hatais farda la'o tun sa'e, ema balu sente dehan katak ida-ne'e nia adversáriu atu halo violénsia ba nia, entaun nia utiliza oportunidade hodi halo violénsia ba nia maluk. Maibé hanesan ita hotu hatene no akompaña durante ne'e, arte marsiais hotu-hotu ne'ebé maka hetan ona legalidade atu nune'e hala'o sira-nia atividades iha nasaun ida-ne'e, ne'e legál ona atu nune'e sira bele livre halo sira-nia atividades. Maibé no fim mosu violénsia iha fatin públiku. Tanba ne'e maka regras ne'ebé maka sai husi Komisaun Reguladór Arte Marsiais iha nasaun ida-ne'e katak membru arte marsiais ne'ebé maka utiliza sira-nia fasilidade organizasaun hodi hatais ba iha fatin públiku, por ezemplu, ba iha merkadu, ou la'o pasiar iha sidade laran, ou iha fatin seluk, ida-ne'e bandu atu nune'e labele utiliza ekipamentu sira-ne'e iha fatin públiku. Tanba ida-ne'e, hanesan ita hotu hatene, ne'e prejuízu tebes ba estabilidade iha ita-nia nasaun ida-ne'e. Tanba ne'e maka husi Komisaun Reguladór Arte Marsiais kria ona sistema ida-ne'e, atu nune'e wainhira sira hetan membru balu ne'ebé maka hatais farda livre iha fatin públiku, hodi nune'e bele kria distúrbiu entre sira, entaun sira kria lei ida-ne'e atu nune'e bele fó multa ba ema ne'ebé maka kontra lei ne'ebé maka, lei ka regras ne'ebé maka sira kria ona. Tanba ne'e maka ba maluk arte marsiais hotu iha nasaun ida-ne'e, ita-nia Komisaun Reguladór Arte Marsiais hasai ona rezolusaun ida konjunta ne'e mai husi organizasaun hotu-hotu atu nune'e membru arte marsiais hotu-hotu labele utiliza atributu iha fatin públiku ne'ebé maka fó prejuízu ba seguransa no estabilidade iha nasaun ida-ne'e. Ema hotu-hotu hakarak moris hakmatek. Tanba ne'e maka se ita-boot sira uza atributu arte marsiais ne'e di'ak liu iha fatin treinamentu, tanba oras ne'e daudaun ita-nia Estadu fó ona liberdade atu nune'e ita-boot sira bele hala'o ita-boot sira-nia atividades organizasaun arte marsiais ne'e, hodi nune'e dezenvolve iha fatin ne'ebé maka ita-boot sira hala'o. Tanba hanesan ita hotu hatene no akompaña, organizasaun arte marsiais hanesan organizasaun ida ne'ebé maka tulun tebes ita-nia sosiedade sivíl, sosiedade sira hotu iha nasaun ida-ne'e atu nune'e sira bele bá sira mandiri, sira bele hamriik mesak atu nune'e bele kria no enfrenta nesesidade saida maka sira, joven sira hakarak atu hatudu iha sira-nia nesesidade moris loroloron. Ida-ne'e maka konteúdu husi headline notísia ne'ebé maka ohin ami hatún iha edisaun ohin, liuliu iha rubrika polítika no lei iha pájina 2. Oke, tuir fali mai ita kontinua ba pájina 3, ho nia rubrika Sidade no Krime. Iha ne'ebá iha informasaun haat, primeiru maka autoridade labele hakiak bandidu iha bairru. Tuirmai MOP rekoñese reabilitasaun estrada Venilale Ossu paradu, no ida tan maka konfrontu Manumeta, tribunál aplika TIR, tuir tan mai EDTL EP sei esforsu rezolve preokupasaun Matauru. Di'ak, husi informasaun haat ne'e, informasaun ne'ebé sai headline maka autoridade labele hakiak bandidu iha bairru. Konteúdu husi informasaun ne'e oinsá? Di'ak, hanesan ita hotu hatene no akompaña, iha bairru sempre mosu distúrbiu entre grupu arte marsiais no grupu seluk ne'ebé maka iha intensaun atu estraga estabilidade iha ita-nia nasaun ida-ne'e. Tanba ne'e maka Segundu Komandante Jerál Polísia Nasionál Timor-Leste, Komisáriu Polísia Pedro Belo, husu ba autoridade lokál sira labele hakiak bandidu no premanista sira iha aldeia ka bairru laran. Ha'u hanoin ida-ne'e hanesan xamada ida ne'ebé maka mai husi ita-nia autoridade. La'ós dehan atu bandu ema atu hatudu nia premanista. Maibé ida-ne'e dala ruma estraga estabilidade kuandu sira kontinua hatudu forsa ba malu iha fatin ne'ebé maka sira hela ba. Tanba ne'e maka ha'u hanoin katak nu'udar joven, tempu ona atu dezenvolve siénsia no matenek no arte ne'ebé maka ita aprende ba iha organizasaun, di'ak liu mai ita kaer liman hamutuk atu lori nasaun ida-ne'e ba oin, liuliu ita hatutan luta husi ita-nia maluk matebian sira ne'ebé maka iha tempu pasadu sira fakar raan, lekar sira-nia ruin iha fatin-fatin, tan de'it atu defende rai doben Timor-Leste ida-ne'e atu hetan ukun rasik an no fin, ohin ita hetan ona liberdade totalmente, tanba ne'e maka ha'u hanoin tempu ona ita dezenvolve ita-nia talentu ne'ebé maka iha ho atividades atuais liuliu kona-ba oinsá atu dezenvolve ita-nia an atu bele kompete iha merkadu traballu ne'ebé maka daudaun governu prepara liu bele mós ba servisu iha estranjeiru, iha rai-laran mós emprezáriu balu hahú hasoru malu ona ita-nia ukun-na'in sira atu nune'e kria kampu traballu ne'ebé di'ak liu. Ita prepara ita-nia fíziku, ita-nia kondisaun atu nune'e bele enfrenta wainhira kampu traballu nakloke ona iha ita-nia país ida-ne'e. Oke, di'ak, tuir fali mai ita kontinua ba pájina haat ho nia rubrika Edukasaun no Umaniora. Iha ne'ebá primeiru informasaun maka sai lideransa ba setór edukasaun, Ministra Dulce husu feto sira kapasita an. Tuirmai Bispu Norberto lansa livru Edukasaun Morál Relijiaun. Ida tan mak eskritór Luis Cardoso vizita INFORDEPE, no ikusliu timoroan hotu tenke aprende lian portugés. Di'ak, husi informasaun haat ne'e, informasaun ne'ebé sai headline iha pájina edukasaun maka sai lideransa ba setór edukasaun, Ministra Dulce husu feto sira kapasita an. Konteúdu husi informasaun ne'e oinsá? Oke, daudaun, hanesan ita hotu akompaña iha Uma Fukun Parlamentu Nasionál, daudaun lidera ona husi feto maluk timoroan ida maka lidera ona. Ida-ne'e sai hanesan ezemplu, tanba ne'e maka liafuan murak ne'ebé maka hato'o husi Ministra Edukasaun atu enkoraja ita-nia feto maluk sira atu loroloron tenke kapasita an nafatin iha área edukasaun atu nune'e loron ruma nasaun presiza atu ukun karik, hanesan daudaun ita-nia lideransa iha Uma Fukun Parlamentu Nasionál, ita tenke banati tuir saida maka daudaun Estadu fó fiar ba ita-nia feto maluk sira iha nasaun ida-ne'e. Tanba kuandu hanesan ita hotu hatene akompaña katak kuandu feto maka ukun, ida-ne'e priviléjiu tanba nia la iha hanoin atu diskrimina ema, depois nia serve ema ho profisionál no serve ema la haree ba kór polítiku no haree ba buat seluk-seluk. Nia hanoin de'it maka oinsá hetan fiar ne'ebé maka mai husi Estadu ida-ne'e nia asegura no kaer metin ida-ne'e atu nune'e lori prósperu ba rai doben ida-ne'e. Ida-ne'e maka motivasaun di'ak ne'ebé maka hato'o husi ita-nia Ministra Edukasaun ba edukadór sira hotu-hotu iha nasaun ida-ne'e, liuliu juventude no foin-sa'e sira ne'ebé maka daudaun sei eskola hela, di'ak liu kapasita ita-nia an didi'ak hanesan daudaun ita-nia feto maluk sira ukun ona iha rai doben ida-ne'e. Oke, di'ak, tuir fali mai ita kontinua ba pájina 5 ho nia rubrika saúde. Iha ne'ebá informasaun rua. Primeiru maka kauza infesaun no malnutrisaun halo bebé mate. Tuirmai Servisu Saúde Munisípiu Dili halo diagnóstiku partisipativu. Di'ak, husi informasaun rua ne'e, informasaun ne'ebé sai headline iha pájina saúde maka kauza infesaun no malnutrisaun halo bebé mate. Konteúdu husi informasaun ne'e oinsá? Di'ak, ida-ne'e liga ho infesaun ne'ebé maka ita-nia inan-feto sira wainhira isin-rua ona, sira tenke konsumu ai-han ne'ebé maka di'ak atu nune'e, ai-han ne'ebé nutritivu atu nune'e fó ai-han ne'ebé di'ak ba ita-nia bebé atu nune'e ita-nia bebé ne'e labele malnutrisaun iha ita-nia kabun laran. Tanba ita-nia oan kuandu sei kous hela iha ita-nia kabun laran, nia presiza nutrisaun. Tanba ne'e maka ida-ne'e informasaun ida ne'ebé maka di'ak kapás tebes, motiva ita-nia inan-feto sira ne'ebé maka wainhira iha isin-rua ona, ita-nia maluk mane sira ne'ebé maka sai hanesan parseiru iha família, tenke haka'as an tanba ita haka'as an ona iha oan, ita tenke responsabilidade atu buka ai-han ne'ebé nutrisaun atu nune'e ita-nia oan hetan saúde di'ak wainhira nia moris, atu nune'e nia bele moris ho saúde di'ak, ho nutrisaun ne'ebé forte, atu nune'e nia labele sai malnutrisaun nafatin wainhira nia sai ona husi inan nia kabun no moris iha mundu ida-ne'e. Ida-ne'e maka konteúdu husi headline pájina 5 ho rubrika saúde nian. Oke, di'ak, tuir fali mai ita kontinua pájina 6 ho nia rubrika ekonomia. Iha ne'ebá primeiru informasaun maka investór sorghum enkontru ho Prezidente Horta. Tuirmai juventude husu governu dezenvolve turizmu Ermera. Ida tan mak negosiante Comoro triste rendimentu menus. Tuir tan mai Stanley Horta diskute seguransa ai-han Timor-Leste. No ida tan sigarru ilegál prejuízu Estadu, risku ba saúde. No ikusliu orsamentu ba Ministériu Justisa millaun 14. Di'ak, husi informasaun hirak-ne'e, informasaun ne'ebé sai headline maka investór Sorghum enkontru ho Prezidente Repúblika. Konteúdu husi informasaun ne'e oinsá? Di'ak, ita apresia no kontente tebetebes ba investór sira ne'ebé maka mai husi rai-liur, sira hakarak atu kuda sira-nia osan iha nasaun ida-ne'e. Ita apresia no kontente tanba investór Sorghum ne'ebé maka mai husi rai-liur, horisehik sira hasoru ona ita-nia Xefe Estadu, atu nune'e hato'o sira-nia komitmentu ne'ebé forte hakarak atu dezenvolve sorghum iha nasaun Timor-Leste. Hanesan ita hotu hatene no akompaña katak sorghum hanesan ai-han ne'ebé maka nutritivu tebes, iha tempu pasadu ita utiliza ba ai-han baibain de'it, maibé sorghum ne'e sira investór sira ka kompañia internasionál sira agora muda fali ba ai-han ho modelu oioin de'it, tanba ne'e maka ita fiar katak ho investór Sorghum ne'ebé maka iha loron horisehik hasoru malu ona ho ita-nia Xefe Estadu, ita fiar katak iha tempu badak sira bele realiza sira-nia mehi ida-ne'e, hodi nune'e bele redús kampu traballu ba ita-nia joven sira ne'ebé maka akaba ona sira-nia estudu iha ensinu sekundáriu to'o universitáriu, sira bele hola parte iha investór, bele kria kampu traballu iha joven sira iha nasaun ida. Ida-ne'e maka esperansa husi ema hotu-hotu nia hakarak iha nasaun doben ida-ne'e. Oke, di'ak, ida-ne'e maka informasaun iha pájina ekonomia. Tuir fali mai ita kontinua ba pájina 7 ho nia rubrika desportu, iha ne'ebá iha desportu internasionál de'it. Tuir tan mai pájina 8, pájina bahasa. Iha pájina bahasa ne'e informasaun ne'ebé sai headline maka Presiden Jokowi undang Perdana Menteri Xanana hadiri KTT ke-43 ASEAN di Jakarta. Di'ak, tuir tan mai ita kontinua ba pájina 9, opiniaun. Tuir tan mai pájina 10, jerál, iha ne'ebá mós informasaun balun. Primeiru maka kona-ba estraga sasán, JB hetan prizaun fulan 8. No tuir mai UNFPA Tika haforsa kapasidade saúde ba universidade. No tuir tan mai RFITL realiza asembleia membru anuál. No ikus liu maka DIT lansa programa S3 ba área jestaun. Di'ak, tuir tan mai, ida-ne'e maka informasaun iha pájina 10, jerál nian. Tuir tan mai ita kontinua ba pájina 11, kontinuasaun. No ikus liu pájina 12, figura. Iha ne'ebá iha figura nasionál ida, Graciete Ximenes.